Noj cws na, nrog peb noj cws os. Nrog peb noj cws qab tshaj plaws lawm. Kua txob thiab, ntsis kua txob thiab. Tus no tsis noj kua txob ces noj kiag cws xwb los yeej qab qab li na. Xav noj kua txob tes plab tsis xav noj, noj tsis tau. Tam no twb lig lig os lawm. Twb lig lig tab sis mas noj tag ces peb pw xwb. Tseem khi cia thiaj li sawv los noj cws. Ntsim peb yam pab twb tias ntsim ces ntsim. Ntsim na. Hau koj cov pab coj thiab los? Saum a kuv kom dawb huv tuav kua txob xwb, tej zaum dawb huv muab cov qub hauv tau yees xwb. Koj noj cov no ntxuag na. Cov no tseem mos, cov no tsis tshua ntsim. You all done? Okay, give to mama. Qab tshaj cov no mas txhua tus peb neeg cov favourite na yom. Cov no noj snacks noj ua si. Cov no noj thiab mas. Yim leej cas mus xim neb noj nkim, noj nkim xwb. Ua cas nkim? Lub taub hau los? Lub taub hau me yim leej. Taub hau lub qab tshaj plaws. Kuv yeej tsis noj taub hau thiab. Koj niam kim cw ib yam nkaus. Cov koj niam tsis txawj hais ne. Es lub taub hau muaj dab tsi zoo na? Tau twb nkoov nkoov, thiab nkoov nkoov. Koj niam txhua qhov tsis yog pob txha noj tag nrho ho. Koj cov puas tas ntshe kim koj coj koj tsis tseg. Neb tsis hais kuv tseg taub hau rau neb os. Koj noj cws qhov twg tseg taub hau. Lucy, you go wash your hand. Noj mas yuav tsum noj dub lug li no, noj taub hau tib si. Plaub xwb los. Noj kom tsau plaub los thiaj noj cws. Cov no kim kim thiab ho, koj pub noj thiaj noj tau. Thaum ces nyob lub tsev tod ces txhob hais hab tsis tau tsis noj. Ces tsis yog ntau tug no. Tsis yog ntau tug na. Ob peb tug los twb tsis laib noj yom. Turn off my phone. Me, I did. Oh man. I only pause it. Yeej tau noj mas tau noj huv tej no. Yeej tau noj thiab tes tej nyaj ntev ntev tau noj ib zaug. Lub loj no ntsim dua lub me me. Lub loj laus laus na. Khaws lub me, khaws lub me xwb. Txhob cem cem lawv cov nyiam niam mos ab ntawd na. Koj twb tseem nyiam qhov mos mos thiab es. Es kuv noj tsis tau, tos lawv nyiam, tos lawv nyiam cov mos, mos tsis tshua ntsim heev ne. Tam no yus laus los yus tsum to taub txhob tu siab. Ntawd yog fuj xwb ho. Twb txhua yam no. Txhua yam ntag. Es vim hais tias yus noj tsis tau ntsim ne, yog kuv noj tau ntsim mas noj txhua yam li nej tiag. Noj tau ntxim qab tshaj plaws li, nkij nkij nkawj nkawj tam no tuaj xwb. Qab kawg tiag. Tsis qab tsis qab, tsuas kawg wb twb tsis pub nkim taub hau dab tsi li. Tsis qab kiag tab sis mas tseg kiag pob txha thiab tsis nqos xwb. Yog noj tau mas noj tiag. Nws yam mas yeej nqos tag nrho. Noj cov kib tau nkig nkig cia li noj tau tag nrho ces noj tiag yom. Ces nws yeej muaj, kib kib mus cov nws yeej muaj qhov tawv me ntsis yom. Ntxhib na. Ib co yeej nqos tau sis nqos tsis tau. Nws cov mos mos dua thiab pob li ne. Los ib pliag xwb ces twb tau mus no. Cov no qhov yog ob tug xwb twb tau cov plaub ntau no. Los peb tug ne tsis nqa tshuav. Tshuav twb plaub tug. Noj mos ntau es tshuav tsis tau. Es cov no yeej noj noj tiag thiab ne. Loj loj ces.